25 de Abril, ku preparason pa independência, e dja txiga independência, era necessário, de facto, tinha uma educação e tinha criança organizado. E partido pa fazeba, difundiba na seio di povo, kuze que era ser real papel, de acordo com Amílcar Cabral. Na setor, e qual que era papel de criança. Era uma época que ainda achei interessante, porque eu tinha encontro de jovem para reflexão muito cedo, comecei a ter refletido o próprio país, Cabo Verde, e ensinamento e filosofias que acho que na época de pioneiro era muito bom, aquela doutrina que teve em relação ao pioneiro. A nível de vida cotidiana também empreende tchau, a de lá, e, tudo alguém tinha disciplina, tem ensinado horário, tinha que marcar um reunião, um ensaio, ou qualquer atividade, então, disciplinadamente, tem que estar para poder estar na hora, para poder cumprir esse compromisso que tinha antes. Um que é o diretor regional de pioneiros, que é Agnello, ele que funda aquele primeiro, e chama a primeira classe de pioneiro, no interior de Santiago, que é na zona do Ribeirão Boi, e mim foi um daqueles primeiros pioneiros. Então, aquilo foi uma experiência positiva para poder dar e chance a crianças do interior de Santiago, que infelizmente que têm acesso a sair fora de zona, dando aquela oportunidade de sair fora de zona para não conhecer, para colaborar com meninos de outros lugares e aprender sobre e chanfla e cultura e chanfla nossa cultura meio de Santiago, mas fora de nossa zona do dia a dia. O menino de hora que começa a criar desde pequenote, está enquadrado numa organização, e te levanta com tua mentalidade. Como a gente tinha aquele dever de cumprir, depois era respeitador. É por isso que ainda fala que os meninos que vão lá aqui hoje levantam é pioneiro. Aí eles tornam um jovem que tinha não contra com determinados, que tem um outro comportamento diferente daqueles meninos de que é aquela juventude que se levanta coisa. Desde criança sempre tive aquela experiência com o pioneiro, aquela força, aquele apoio. E hoje é que tudo, é que ensinam tudo aquilo que me é hoje, mas contribui ao que me é hoje. É uma organização que antes te ajudava a juventude, te ajudava a juventude, organizava, quer dizer, te orientava, te tinha uma orientação de se você tinha queda para a cultura, te orientava para a cultura, se, para onde que você tinha queda, me como não tem queda, mas para a música e dança, de fazer parte de um grupo de dança e um grupo musical que era belga assim. Hoje então eu me ter feito no que, por exemplo, que ele amor à pátria, amor a Cabo Verde, enfim, defende Cabo Verde como um país, ama esta terra, apesar de que tem muita riqueza, mas não está aquele que levar a pensar um pouco mais no país, na pátria, né, defende o bem do país, amor. E tenta o que você faz para não surgir, para não juntar mão, para não melhorar a nossa terra. O pioneiro participava naqueles atos, portanto, oficiais, que é de praxe, se muita fazer, por exemplo, guarda de honra, chegou um governador, ou chegou um presidente, coisa qualquer, que a tropa também pioneira era um símbolo de próprio partido, um símbolo de mudança de próprio, uma mentalidade numa nova conjuntura que é pós-independência. Passa tudo um regime colonial, pô, tinha como obrigação mostrar meninos, de facto, você entra num novo era, porque fica com aquela mentalidade anterior que é tudo injetado para a colonialismo português. Quer dizer que, a partir de lá, você cria um ambiente que é dono da própria cabeça. Hoje está acima está, e graças a Deus, na Pioneiro me prende rede show, e então gostava que Pioneiro continuasse. E, pronto, poderia dar um outro nome, mas a mim que quem ganha na Pioneiro e se servim hoje. Falta de pioneiro hoje não está falando que crianças praticamente ficam sem nenhuma orientação, sem nenhuma orientação, portanto, pedagógica, em termos de pátria, em termos de nação. Sabe qual que é, é que está de Cabo Verde em si? A origem que dá hoje livre, que a liberdade que está ali, porque tem um monte de partido, tem aquele livro, tem aquele outro, expressão de liberdade, tudo, é aquela que crianças devem saber. Quando você pergunta que um menino lá que está na escola, portanto, de EBI, quem que é Amílcar Cabral é capaz de falar. Coisa que a independência que está falando. É difícil. E quando que é data de independência que está falando, qual que é a maior referência histórica de mudança de um regime português para aquele irmão que está falando, é quer saber. Portanto, já como pioneiro, o partido em si tem como instrução dele que lição lá dele que ele moralidade para cônjuge. Mais ou menos pensava que sabe, põe que também. Se tivesse pioneiro, talvez tinha jovens, com certeza que estava de riba. E N ta atxa ma pioneru era pa ka kabada ku el, era pa fikaba e pamodi doutrinas ki nu prende, ensinamentus e ses missão era muito interessante ki seja aplikadu agora pa principalmente pa nos jovens. Si mi ta atxa ma txeu minis gosta, por exemplo, sta faze txeu kuza ki es faze, pamodi ka ten un lugar pa undi ki es pode sta. Pamodi si tinha un grupu di pionerus, tinha un grupu ki es pode pertenseba, un kuza ki es pode partisipaba, i, i, i na, na, na leitura, na teatru, na, na, na múzika, tudu kes kuza, txeu di kes minis, kuza ki es ta faze gosi, ki es ta fazeba el, pamodi es tinha un grupu ki es pertenseba. Ami, na nha opinion, i, i pioneru difinitivamenti ka divia kabadu ku el. Organizason di pioneru, antis di kabada ku el, divia fazedu un studu más aprofundadu pa odjaba ki forma, ô nton, si ka kria dadu nomi di pioneru, ki ki forma ki ta dadu un kontinuidadi a apoia tantu adolesenti sima ta apoiadu na altura ki mi era pioneru. Purtantu, forma ki kabadu ku el foi di un forma mutu, N ta fla, mutu bruska ki e faze txeu falta. Si nu rifleti na propi inu ki nu tinha di pioneru, ki nu intende-l, nu ta oia modi ki propi kel inu é un ensinamentu ki nu ten i un ensinamentu ki nu fika ku el na nos alma, na nos kurason, amor pa pa ama Kabu Verdi. Aqui vão os pioneiros cantando inúmeras vitórias do nosso grande partido Venham na marcha triunf. É que assim? Sta lembra ainda, sta lembra ainda.